Om Shanti, Om Shanti. Greetings saludos of de love. amor. We have such Tenemos una unlimited, familia lovely tan family ilimitada, tan worldwide. amorosa en el mundo entero. So my greetings to everyone. Entonces, mis saludos para todos. Sí, yes, it was fue una definitely experiencia experience of joy. De gozo cuando la primera conexión que yo tuve conmigo misma, esa experiencia, tan pronto como yo escuché esta palabra, yo soy un alma pura y pacífica y el cuerpo es solo un vehículo. En pocos momentos yo sentí esa felicidad interna que podía llamar esta alegría suprasensorial, gozo y felicidad, lo cual no lo podemos experimentar por ningún órgano de los sentidos. No es algo como decir esta comida es buena o estoy viendo algo muy lindo o escuchando música que me gusta, ¿no? Esto fue el alma que estaba experimentando esa felicidad y gozo. Es como si el corazón se hubiera abierto y hubiera florecido. Y sentía que mirándome a mí misma, a mi cara, había alegría y una profunda liviandad. Alegría que venía del sentimiento y los pensamientos que como un alma hay una libertad total. Yo tengo que crear una buena relación con el cuerpo, entender más la conexión entre el alma y el cuerpo. Pero luego hubo este estado que yo podría llamar estado de dicha. Porque cuando yo encontré la verdad de mí misma, ¿cuál es mi forma eterna y forma? Eso me dio esos sentimientos de estar en dicha. Dicha que viene de estar más allá de la felicidad y la tristeza. Porque a veces sentimos felicidad de cosas externas. Y cuando tenemos tristezas también, ya sea por la lujuria, los apegos. Pero este estado tan profundo de dicha, en el cual yo también me sentí tan liviana, me sentí que estaba liberada del pesar. Había como que si no hubiera ningún tipo de carga. Y me sentí florecer. Y comencé a tener sentimientos naturales, como sonriendo, felicidad. Y también esta libertad sobre la de tristeza o pesar. Sentirme como la soberana de la tierra, libre de pesar. Baba nos dio este título hermoso, el emperador de la tierra libre del pesar. Y yo entendí que yo no necesito tomar pesar
ni dar pesar. Happiness is La felicidad es mi derecho de nacimiento. La felicidad es algo que yo heredé y es una cualidad. Todo parece tan fácil y natural cuando hay felicidad. Mucha fortaleza interna, estabilidad, certeza que lo que sea que vaya a pasar va a pasar, es beneficioso. Entonces, crear esa conexión también con la naturaleza, una armonía interna. Cuando yo veo cualquier alimento de la naturaleza, hay mucha conexión pura allí. Y también encontrar mi forma eterna y conexión pura con Dios, el Supremo, Shivbaba. Eso me dio tanta felicidad y tanto gozo. Que tan pronto que yo pienso en Baba como el océano del amor y el que remueve el pesar y el que me da la alegría y la felicidad, me siento tan feliz, en mucho gozo. También comienzo a sentir mi estado de autosoberanía. Y muy profundamente que el éxito es mi derecho de nacimiento y que también soy un alma victoriosa. La victoria también está conmigo. Ser inmortal, imperecedero. Experimento todas las bendiciones de Baba. Y tan pronto yo siento que Dios me está viendo como un alma tan especial y elevada, yo comienzo a apreciar y a observar mi papel que yo estoy ejecutando, mi fortuna, que ese papel que Dios me ha dado, y me siento dichosa de ejecutar esa parte con Dios y su promesa de ser mi compañero, mi buen amigo, mi buen guía, en el cual yo puedo confiar. Su amor incondicional y eterno. En realidad me hace tan alegre y gozoso que internamente siento que estoy danzando. También en el silencio profundo, en la calma, en profunda armonía dentro de mí, todas estas cualidades me dan confianza en mí misma y me da confianza de que el gozo va a venir, la alegría va a venir. Entonces yo soy y siempre hemos sido elevados, no solamente hijos, pero también ayudantes de Dios. Quiero extender mis buenos deseos y felicitaciones
y las bendiciones de Baba a este proyecto de sostenimiento que ya comienza al equipo. Les envío mucho, mucho amor en nombre de Baba y los buenos deseos, y que cada uno de nosotros siempre estemos felices y nos mantengamos danzando en dicha suprasensorial, porque la felicidad es mi derecho de nacimiento y mi propiedad. Om Shanti.